Pamirsa upacara keagamaan ring Bali kemargiang antuk setata nganutin prokes. Sila tunggilnya sane memargi ring Puja Wali Pura Ratu Mas, seseh cemagi mengui Badung, nemonin rahina pagerwesi rahina dibi. Puja Wali sane kelaksanayang ring tengahin pandemi COVID-19 puniki, jantan sida memargi antar. Pemedak kekeniang sampun ramia ngerawin dawa galah semeng. Kekawitin antuk pangubaktian ring segara, raris nuju pelinggih pengiring Ratu Mas Sepuh mewah pura keramat. Makata kerama ngelaksanayang pangubaktian ring pura Ratu Mas. Pemangku pura Ratu Mas seseh jero mangku artana mausang, pangubaktian kantun rajak antuk nganutin protokol kesehatan. Di tangan, motor 50 orang. Ingat pakai masker. Gendangnya. Harapannya terhadap anu niki COVID niki pun apa? Mudah-mudahan COVID niki biar cepat, artinya muali biar cepat metilar ring bumi metilar pangles selamat sarang sami dekat Bali umat surumat kasnya Bali Bali menjadi pangles selamat sarang. Pandemi COVID-19 keabtiang sidag dismatilar, tur krama sida kalugrayang kesehatan miwah kerayuan. Bali Pos nguningayang.